I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi toh ki khubor wa sniawma, wa siat pynyap u sahep pulit namo u police officer ya ki 23 ngut ki khynnah skur ha kawi ka skur taini tot namo ka daycare center kawa em ha Thailand. Ha wa kamtæ kamon pyrtuit uni u pulit, ne yi i daw leh chon leh dushmon u kamni, wei i yi thmu u chalandet, tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ha iwi ne i jia wa sniawma haduh katæ katæ i wym sniaw ye de u mutdur iwa da jia ynne ka sngi ha Thailand, hei wa da em uwi u bru u wa jooh man kam u police officer, da pynyap u haduh 34 ngut ki bru wa kynthup ya 23 ngut ki khynnah khian ha kawi ka skur taini tot namo ka child daycare center, ha chwa u pynyap u ya ka kurim, ya ka khon u, wei ya u hi de. Uni u bru da pynemkam u da ka suloi, ka pistol, wa ka tari, hei wow pynyap ya kini ki 34 ngut ha Nong Bua Lamphu Province ynne ka sngi heipor kamwa 12 chiteiñ noh chiliang ka sngi, dep neitæ da yut u na ini i thaw da ka truck pick up. Katkam wa da khana da kiwa yoo, da ong kiwa uni u bru da psiah bor u chapoh ka kamra wa khang dei khang, ha kawa ya thiah ki khynnah heitæ i por. Wei hadien wa da dep u wow leh ya ini i kam, da liwan u dep tæ tynyap u ya ka kurim u, dep tæ tynyap u sa ya ka khon u, neitæ wan da tynyap u ya u de. Uni u bru u wa da jooh man kam u police officer toh u wa da tip pyrtuit kam u Panya Khamrap, u wa 34 snem yrta, wei da chah beh kreh u na ka chnat pulit neidaw wa dih drugs u. Heipor wa psiah uni u bru ha katæ ka skur em 30 ngut ki khynnah, hei wa na kini ki 30 ngut, 23 ngut da yap noh ki, wei da em leh kiwi won kiwa da mynsoo. Ha chwa wow siat ya kitæ ki khynnah khian, uni u bru da siat chwa o ya soo san ngut kiwa kreh ha katæ ka skur, wa kynthup wa kawi ka nonghikai kawa pun khon 8 bnai, wei nyngkong ha wa sniaw yeiwa ot ki bru dang mut ki jan wa ya thang bom kala ki ha skur, kat ho yoo da i ot suloi. Kawi na kiwa yoo ya ini wa jia kawa 31 snem yrta, da khana ko wa dang yah cycle bha ko yow lai cha dukan ko heipor wa yoo ko ya uni u bru, u wa da yah kari deiwa speed la kam cheiwon hi eh, wei da tynrah u leh ya kawi ka bike, hei wa da mynsoo jur leh ar ngut, wei da theh i snam cha sarok. Neiliang ki pulit da khana kiwa uni u bru da lai u chete cha skur yow lithoh ya ka khon yong o, tangwa mynda ym em u chem u ya ka khon u, da wa jar u dep tæ siat u ya kiwa kreh wa kynthup ya ki nonghikai wa ki khynnah khian. Haduh katwon yoo war ai wow pait ya kini ki manbei kiwa ya yam kjut not hadien wa duh ki yei mynsiem ki khon yong ki. Kat haduh wa pynmih ya kani ka khubor ki pulit da pyntip kiwa da yap 34 ngut, tangwa da ong ki leh wa ym pu ye u pyntikna neibhah dang em hi kiwa mynsoo jur, wei i jingim yong ki em i heima. Tæ haduh katwon sniawma wow ap wa du wym chem u ya ka khon yong o da tynyap u cha ki 23 ngut ki khynnah khian, kiwa lui lui, kiwym tip iyi iyi, tæ toh u leh wan i kamon ha wa da synchar dei drugs yei mynsiem yong o. Tæ iwa u lai suk lai saiñ, u poi suk poi saiñ kiwa yap chakhmat u Blai. Tæ du kini donhi, khublei chibun.